Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ja'alana min barakatihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ta'zimil ilmi ta'zimul kitab. Wa min ta'zimil ilmi lan iku setengah saking ngegungaken ilmu. Ta'zimul kitabi utawi ngegungake kitab. Maka sebagian dari menghormat ilmu itu adalah menghormati kitab, mengagungkan kitab. Jadi kita dengan kitab-kitab kita itu tidak boleh sembarangan memperlakukan kitab ya. Jadi ada perlakuan khusus terhadap kitab-kitab yang kita pelajari sehari-hari. Terutama adalah kitab yang berkaitan dengan agama. Bayam bagi mongko sayuk joli toli bil ilmi kedue wong kang golek ilmu alla ya khudha apa yen to ora ngalap sapa talib alkitaba ing kitab illa bitoharati kejaba kelawan suci. Maka sebaiknya seorang santri murid itu tidak memegang kitab kecuali dia dalam keadaan suci dari hadas kecil dan hadas besar. Maksudnya kita dalam keadaan mempunyai wudu sebagaimana kita membaca Al-Quran. Itu bagian kita menghormati ilmu itu seperti itu. Jadi pegang kitab itu pun sebaiknya dengan keadaan suci, mempunyai wudu. Kalau bisa mempraktikkan begitu ya tentu kitab kita, ilmu kita itu akan bermanfaat nantinya. Karena kita betul-betul takzim kepada ilmu, takzim kepada kitab dengan cara berwudu ketika memegang kitab. Apalagi kitab Al-Quran ya. Kalau Al-Quran sudah jelas wajib hukumnya. Tapi kalau kitab-kitab syariat seperti ini, ilmu-ilmu agama seperti ini, hukumnya sunnah. Dianjurkan sekali bagi santri untuk berwudu ketika pegang kitab atau belajar. Wa hukiya lan den critakake ani Syekhil Imam Syamsul A'immah, lan den critakake ani Syekh saking guru Al-Imam Syamsul A'immah Al-Khulwani rahmatullahi alaihi. Annahu satemene Syekh kala iku dawuh sapa Syekh innama niltu hadzal ilma bitta'dzim. Innama niltu angin pestine mekole sapa ingsun hadzal ilma ing ikilah ilmu bitta'dzimi iku kelawan ngegungake utawa mulyaake. Saya mendapatkan ilmu ini sebabnya saya memuliakan ilmu, mengagungkan ilmu. Fa ini mongko satemene ingsun ma'akhadtu iku ora ngalap sapa ingsun al-qaida ing kertas pelajaran illa bitoharati kejaba kelawan sesuci. Jadi Syekh Al-Imam Syamsul A'immah ini setiap memegang buku pelajarannya dia itu wudu dulu. Mau sekolah itu wudu. Jadi megang bukunya saja, buku tulisnya dia wudu. Wa anna Syekh Al-Imam wa anna Syekh lan satemene Syekh Al-Imam Syamsul A'immah Sarkhasi radhiyallahu anhu kana iku ana sapa Syekh mabatunan iku lara weteng. Pada suatu hari Al-Imam Syamsul A'immah itu sakit perut. Ya, sakit perut, kemudian perutnya kembung. Wa kana lan ana sapa Syekh yukariru iku bola-bali sapa Syekh filailatin ing dalem wengi Faya tawaddau mongko wudu sapa asyekh fitil kalalah ing dalem mengkono-mengkono wengi 17 marratan kelawan 17 ambalan.
liana krana sak temene asyah iku layu kariru iku ora bulan baleni sapa asyah illa bitoharati kejaba kelawan sesuci. Asyah al-imam ini suatu saat ada dia itu sakit perut kembung sehingga sering kentut. Sampai pada suatu malam itu karena dia butuh belajar maka dia wudunya sampai 17 kali wudu. Karena setiap habis wudu megang kitab, belajar dia kentut. Kemudian dia wudu lagi, baru belajar lagi pegang kitab. Setelah itu kentut lagi, baru wudu lagi sampai 17 kali satu malam itu. Dan itu dia lakukan, beliau lakukan. Tujuannya apa? Untuk takzim kepada ilmu, takzim kepada kitab. Alasannya apa seperti itu? Kita kok sampai segitunya takzim kepada ilmu dan kitab? Li'annal ilma krana satemene ilmu nurun iku cahaya wal wudu lan utawi wudu nurun iku ya cahaya wal wudu lan wudu nurun iku ya cahaya fayazdadu mongko tambah apa nurul ilmi apa cahayane ilmu bihi kelawan wudu. Karena alasannya adalah ilmu itu adalah cahaya dan wudu juga cahaya. Maka kemudian ketika orang belajar ilmu, memegang ilmu dan dia dalam keadaan wudu, maka cahaya itu semakin bertambah dengan cahayanya wudu. Nah, itu hikmahnya seperti itu. Tapi jarang kemudian yang mempraktekkan seperti ini. Nah, kita mestinya juga harus berusaha untuk bisa meniru Asy'ah Alimah Syamsul A'immah ini. Wa min ta'zimil wajib lan iku setengah saking ngegungaken perkara kang wajib. Wa minat ta'zimi lan iku setengah saking mulyakaken ilmu al wajibi kang wajib. Allah yang muda iku yen to ora ndlojorake to ndawake sapa wong rijlahu ing sikile wong ilal kitab maring kitab. Ya ini ya, si kaki dipanjangkan gini nggak boleh. Kalau ada kitab di depannya, itu nggak sopan berarti dengan kitabnya. Wa doa lan nyeleh kutubat tafsiri ing pira-pira kitab tafsir fauqa sairil kutubi ing dhuwure pira-pira kitab. Kalau ada kitab tafsir Al-Qur'an, maka letaknya harus di atas kitab-kitab yang lain. Seperti Al-Qur'an itu letaknya harus di atas sendiri. Tidak boleh Al-Qur'an itu taruh di bawah, ditumpuki buku-buku liya, apa buku-buku sekolah biasa, sekolah umum. Buku-buku sekolah umum itu di bawah, yang atas itu harus yang kitab-kitab yang lebih mulia. Yang paling atas adalah yang paling mulia. Berarti yang paling atas itu harus Al-Qur'an. Kalau ditumpuk, tapi kalau miring ya nggak masalah. Kalau meletakkan bukunya begini di lemari ya nggak masalah. Tapi kalau begini, tumpuk begini, maka yang paling atas adalah Al-Qur'an, terus kitab tafsir Al-Qur'an, terus buku kitab-kitab pelajaran agama, baru paling bawah matematika, terus bahasa Indonesia itu ngisor. Sing fikih, tauhid, akidah itu di atasnya. Tapi yang paling atas adalah Al-Qur'an. Wala yadaulan ora nyeleh sapa wong sapa talib alal kitab ing atase kitab syai'an wiji-wiji akhara kang weneh. Tidak boleh kita meletakkan sesuatu di atas kitab kita, Contohnya kayak ini ya. Iki ono kitab taklim. Mos iki tak dekek nang dhuwure. Ini namanya tidak takzim kepada kitab. Bahkan wadah tinta pun tidak boleh. Kalau di pondok itu biasanya orang santri itu kan pakai mbak ning ngarani ya. Ada yang tahu kan? Mbak itu ada tinta, terus tinta pulpennya itu pakai cukup gini aja dicelup terus ditulis, habis dicelup lagi. Tempat tintanya itu nggak boleh diletakkan di atas kitab. Namanya mihbaroh.
Kalau kepingin menghormati kitab, takzim kepada kitab, takzim kepada ilmu, kitab itu jangan diletakkan sesuatu di atasnya. Apa nih mbok berki tanganmu, apamu nulis mbok berki ngene, apa ngeberki kitab itu. Wa kana lanono ustaduna sapa guru kita Syekhul Islam sapa Syekhul Islam Burhanuddin radhiyallahu anhu ya iki ku nyeritakaken sapa Syekhul Islam Burhanuddin. An syekhin saking guru minal masyayikh saking pira-pira guru. An faqihan sak temene wong kang ahli agama, ilmu agama kana iku ana sapa faqih wa doa iku nyeleh sapa faqih al mikhroba ing tinta ing wadah tinta al mikhroba ing wadah tinta alal kitab ing atase dhuwure kitab. Faqala mangko dawuh sapa Syekh lahu maring faqih bil farisiyati kelawan bahasa Persi. Burnaya la toba itu buryana ba ora manfaat opo ilmu siro, artinya begitu. Jadi suatu saat, suatu ketika itu ada orang yang ahli fikih itu meletakkan tinta di atas kitab, kemudian oleh Syekh itu gurunya Burhanuddin itu ditegur dengan bahasa Persia yang artinya ilmumu tidak akan manfaat kalau kamu memperlakukan kitab seperti itu. Wa kana lan ono ustadzuna sapa guru kita Al-Qadhi Al-Imam Al-Ajal Fakhrul Islam Al-Ma'ruf kang terkenal wa bi qadhi khon kelawan qadhi khon radhiyallahu anhu yaqulu iku dawuh sapa Al-Imam Al-Ajal Fakhrul Islam illam yurid tatkalane ora ngersakake sapa faqih bidzalika kelawan mengkono-mengkono wad'ul mihrab al istighfafa ing remehno kitab fala bahasa mengko ora apa-apa bidzalika kelawan mengkono-mengkono wad'ul mihrab wal aula lan utawi kang luwih utama iku ayat tariza iku yen to ngreksa sapa taliban ku saking wad'ul mihrab. Jadi kalau menurut itu Imam Al-Qadhi Al-Fakhrul Islam itu sebetulnya tidak apa-apa kalau niatnya itu tidak menghina ya. Meletakkan sesuatu di kitab itu enggak apa-apa kalau niatnya tidak menghina, tapi sebaiknya tetap harus dihindari. Salah satu ta'zim kepada kitab lagi cara membawa ya. Membawa kitab itu tidak boleh dicangking biasa. Cilik-cilik ya. Cung. Diperhatikan. Kalau membawa kitab gak oleh dicangking buat cangking gini gak boleh. Harus diletakkan di dada gini loh. Bawanya begini. Atau di gini. Itu caranya bawa kitab. Ya. Kalau bawa kita begitu, jangan dicengkiwing. Apa nih mbok sunggi mbok kayak ketunem. Jadi begini, kalau Al-Qur'an begini, Al-Qur'an itu pasti harus begini. Kalau kitab sambil boleh begini. Nek Al-Qur'an harus kempit ini kayak gini ya. Itu bagian dari ta'zimul kitab, ta'zimul ilmi. Harus menjadi ciri khas para santri. Jadi orang ngaji dan orang yang tidak ngaji itu harus dibedakan. Wis tahu ngerti, tahu ngaji ta'lim itu cara bawanya kitab juga harus benar. Tidak kemudian diawure disamakan dengan buku-buku pelajaran biasa. Wa minat ta'zim lan iku setengah saking ngegungaken. Ayu jawida kita batal kitab ayu jawida iku yen to ngapikake sapa wong kita batal kitab ing nulis ing kitab. Salah satu mengagungkan kitab lagi adalah hendaknya kalau menulis di kitab itu harus bagus, maknane sing apik, sing jelas. Wala yukor mitolan ojo gawe samar sapa wong waya turukalan ninggal sapa wong al hasyata ing makna tambahan catatan penjelasan alati kang yukor mitu kang
ngaburake apa al-hasiyah fiya ing dalam kitab illa inda darurati kejaba ing dalam nalikane darurat. Sebetulnya nulisi kitab ditulisi reno-reno no pinggire keterangan itu nggak boleh kalau memang itu membuat rumit kitab, malah ketok ruwet angel fahamane. Jadi kitab itu mananinya harus bagus, jelas, jangan ditulisi yang macam-macam. Itu bagian dari ta'zim kepada kitab, kepada ilmu itu seperti itu. Faqala mangko dawuh sapa Abu Hanifah. Waro ala ningali sapa Abu Hanifah ta sapa Abu Hanifah katiban ing wong kang nulis ukor mitu kang nyamar kang gawe samar sapa katib fil kitabati ing dalem tulisane. Faqala mangko dawuh sapa Abu Hanifah la tukor mitu khottaka aja gawe samar sira khottaka ing tulisan sira. Lianaka krono satemene sira ida ista tatkalane urip sapa sira tandamu mongko bakal getun sapa sira wa idza mitalan tatkalane mati sira tustamu mongko bakal den bisui sapa sira. Kamu kalau menulis tulisan itu jangan ruwet, jangan samar, jangan sulit dibaca. Kalau sampai begitu nanti kalau kamu hidup umurmu panjang nanti kamu akan menyesal ya, ketika sudah tua itu menyesal ki tulisanku ki piye carane maca karena dulu nulisnya enggak jeruntrung. Kalaupun dia sudah meninggal, kitabnya dipegang oleh putranya atau orang lain, maka akan dipisui oleh anak iki bapak iki piye dhisik nek ngaji. Nah, dipisui wong tambahan. Maknane ini gak jelas. Yani ngersakaken sapa ingsun idza syikhta tatkalane tuwa sapa sira wa dhaufalan apes basaruka apa mripat sira nadim ta mengko getun sapa sira ala dzalikal fi'li ing atase mengkono-mengkono penggawean. Wa hukiyalan den ceritaken ani Syekhul Imam Majduddin saking Syekh al Imam Majduddin As-Sarhaqi radhiyallahu anhu satemene Syekhul Imam kala iku dawuh sapa Syekh ma formatna orang gawe apa samar sapa ingsun nadimna moko bakal getun sapa kita wa man takhabna lan ora milih-milih catatan sapa ingsun nadimna moko bakal getun sapa kita wa malam nuqabil wa malan utahi barang lam nuqabil kang ora madhep sapa wa malam nuqabilan barang lam nuqabil kang ora banding-bandingake sira ing kitab nadiman mongko halih getun. Wayam bagilan sayuk ayakuna yen to ana taktiul kitab apa format kitab murabbaan iku merapat itu ya kayak begini ini kitabnya murabba namanya segi 4 fainahu mongko satemene alkitabul murabba taktiun Abu Hanifah iku formate kitab Imam Abi Hanifah radhiyallahu wa utawi murabba aisaru luweh gampang ila rafi maling diangkat wal wad ilan den seleh wal mutalaati lan den gawe belajar. Wayam bagilan sayuk jo Allah yakuna yen to ora ana fil kitabati ing dalam tulisan syai'un apa suwi-wiji minal hamrati maring saking tulisan abang. Didengarkan. Bagian dari ta'zim kepada kitab, ta'zim kepada ilmu adalah tidak menggunakan tinta berwarna merah untuk tulisan. Biasanya kan bocah-bocah seneng kan berwarna. Jadi duwe pulpen itu aneh abang, hijau, biru, ireng kan gitu. Bukunya ditulis abang, itu nggak boleh sebetulnya. Kalau kertas biasa ya nggak apa-apa, tapi kalau kertas kitab agama ini jangan ditulisi dengan tulisan tinta merah. Itu hukumnya sunnah ditinggalkan, karena itu menghormati ilmu, menghormati kitab. Fainaha mangko satemene hamroh iku soniul falasifah iku penggaweane wong ahli filsafat la soniul salafi ora penggaweane para ulama salaf. Wa min masyayikhina lan iku setengah saking pira-pira guru kita
manutawi ane wong kariha kang sengit sapa mang istimalal murakabi ing nganggo tumpaan alah mari kang abang. Bahkan di antara salah satu guru-guru kita para kiai zaman dulu itu tidak mau kemudian dia menaiki tumpaan sing abang. Jadi sesuatu yang merah itu kalau bisa dihindari. Itu ya ada yang sampai pada murokabnya itu tidak boleh merah. Tapi ini fokus kepada kitab ya, kita pembahasan kita. Ini cuma menceritakan bahwa ada ulama dulu itu yang sampai menghindari warna merah itu pada kendaraannya. Wa min ta'zimil ilmi lan iku setengah saking ngegungaken ilmu ta'zimu syurakai utawi ngegungaken pira-pira kanca. Wa man lan wong ya ta'alamu kang belajar sapa mu'alim minhu saking man. Termasuk ta'zim kepada ilmu adalah ta'zim kepada teman-temannya guru-guru kita dan gurunya guru-guru kita. Wa tamallukulan golek perhatian, watamalluku utawi cari perhatian mazmumun iku winada illa fi talabil ilmi kejaba ing dalem golek ilmu. Sebetulnya sifat mencari perhatian itu jelek. Jadi caper itu jelek sebetulnya. Tapi dalam hal mencari ilmu caper itu dianjurkan. Cari perhatian gurunya itu dianjurkan. Kenapa begitu? Fa innahu moko satemene atamalluk yang bagiku sayukjo ayatamallaka. Fa innahu moko satemene talibul ilmi yang bagiku sayukjo ayatamallaka apa yen to cari perhatian sapa talibul ilmi li ustadhi maring gurune talibul ilmi wa syurukai lan kanca-kancane talibul ilmi liyastafida supaya iso ngalap faedah sapa talib minhum saking ustad wa syuruka. Jadi mencari perhatian teman sekelas, teman belajar itu boleh, mencari perhatian gurunya itu boleh. Selain itu tidak boleh, karena tujuannya agar bisa mengambil faidah dari guru dan teman belajarnya. Wal hormati lan hormat wa insami'ah belum ya. Wa yang bagilan sayuk joli tolibil ilmi. Wayam bagilan sayuk joli tolibil ilmi kedua wong kang golek ilmu ayastami apa yen to krungu sapa ta bil ilmi alilma ilmu wal hikmah lan hikmah bitadzimi kelawan ngegungaken wal hormati lan mulyakaken. Wa in sami alan senajan krungu sapa wong sapa talib mas'alatan ing masalah wahidatan kang siji au kalimatan utawa kalimah wahidatan kang siji alfa maratin kelawan 1000 ambala. Ini coba penting lagi ini ya. Kita itu dalam mendengarkan ilmu dan hikmah itu betul-betul harus dengan rasa ta'zim, menghormat dan memuliakan. Meskipun ilmu yang kita dengar itu sudah pernah kita dengar 1000 kali. Bayangno ya, ngrungokno ilmu siji ping 1000. Kita saja itu kalau sudah pernah dengar sekali, itu mendengarkan lagi itu kayaknya meremehkan, wis tahu krungu kan gitu. Mestinya santri itu tidak boleh begitu. Seorang thalibul ilmi yang sejati itu tidak boleh begitu. Dia tidak boleh kemudian kurang perhatiannya ketika mendengarkan ilmu pertama kali sampai 1000 kali. Itu yang terakhir yang ke 1000 itu perhatiannya tetap sama sebagaimana dia mendengarkan ilmu yang pertama. Wis tahu krungu bolak-balik ya dirungokno, ya diperhatikan, betul-betul diperhatikan. Kila dan dawake man lam yakun ta'zimuhu ba'da alfi marratin kata'zimi fi awali marrah falaysa bi ahlil ilmi. Man utai sapane wong lam yakun iku ora ana ta'zimuhu apa uli ngegungaken man ba'da alfi marratin ing dalam sawise 1000 ambalan kata'zimihi kaya uli ngegungaken man fi awali marratin ing dalam kawitane ambalan falaysa mongko ora ana sapa man bi ahlil ilmi iku kelawan julukane ahli ilmu. Ahlul ilmi itu adalah orang yang ketika mendengarkan ilmunya yang pertama dengan yang ke 1000 kali itu cara mendengarkannya, menghormatnya, memuliakannya sama. Kalau tidak bisa sama berarti dia bukan ahlul ilmi.
Wa yambaghi lan sayuk joli talibil ilmi kedue wong kang golek ilmu alla yakhtar apa yen to ora milih sapa talib nawa ilmin ing pernane ilmu binafsi kelawan awak dhewe ne talib. Sebaiknya seorang murid santri itu tidak memilih ilmu dengan pilihannya sendiri. Bal yuwafawidu balik mentoake masrahake sapa talib amrahu ing perkara talib ilal ustadi maring gurune. Akan tetapi sebaiknya seorang murid santri itu mempercayakan gurunya untuk memilih ilmu yang cocok untuk dirinya. Jadi matur kepada ustadznya, gurunya, kiainya, yai, kula niku sing cocok belajar ilmu nopo. Bukan dia sendiri yang milih. Final ustad mongko satemene guru kot hasola iku teman-teman wis hasil lahu kedue ustad apa at-tajarabu apa uji coba fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono ikhtiyarul ilmi. Wa arafalan waro sapa ustad bima kelan barang yang bagi kang sayuk jaba ma likuli wahidin maring saben-saben wong suwiji wa malan barang yaliku kang pantes apa ma bitobi kelawan wateke talibul ilmi. Jadi karena seorang guru itu sudah tahu, sudah banyak makan garam ya, sudah berpengalaman, sudah tahu, pernah mencoba berbagai macam ilmu dan sudah tahu apa yang cocok ilmu itu kepada murid-muridnya. Maka sebaiknya seorang murid santri itu menanyakan gurunya terkait ilmu apa yang pantas untuk ditekuni oleh santri itu. Wa kana lan ono sapa Syekhul Imam Al-Ajal Al-Ustad Burhanul Haq Waddin yaqulu iku dawuh sapa Ustad Burhanul Haq kana ono apa ya telubu kana ono talabatul ilmi fi zamanil awal apa talabatul ilmi apa golek ilmu fi zamanil awal ing dalem mangsa kang kawitan yufawiduna iku padha ngentukaken kabeh amrahum ing perkarane wong akeh fi ta'allumi ing dalam belajar ila ustadihim. Jadi dulu pada waktu zaman-zaman dulu ulama-ulama besar dulu itu semua santri itu pasti menanyakan terkait ilmu apa yang pantas untuk dirinya kepada gurunya. Wa kanu mongko ana sapa muridin yasiluna iku padha tumeka sapa muridin ila maksudi mare maksude muridin wa muradhim lan karepe muridin. Maka kemudian terbukti para murid, para santri itu tujuannya bisa tercapai, cita-citanya bisa tercapai. Wala ana lan utawi saiki yahtaruna padha milih sapa talib bi anfusihim kelawan awak dhewe talib. Beda dengan sekarang itu semua anak murid santri itu cari milih ngilmu dhewe karepe dhewe. Pokoknya sing atine seneng kuwi dipilih, tidak minta pendapat kepada gurunya atau ustadznya atau kiainya. Fala yasulu mengko ora hasil apa maksudhum apa maksude murid minal ilmi saking ilmi wal fikhi lan fikih. Wa kana lana yukal diceritaken ana Muhammad bin Ismail sahabatnya Muhammad bin Ismail Al-Bukhari. Diceritakan bahwa Muhammad bin Ismail yaitu yang terkenal dengan Imam Bukhari, seorang yang mempunyai kitab hadis sahih Imam Bukhari itu ceritanya juga begitu. Dulunya karena ono sapa Imam Bukhari badaa iku ngawiti sapa Bukhari bi kitabati sholati kelawan nulis kitab as-sholat. Jadi Imam Bukhari itu ketika pertama kali belajar itu belajar ilmu sholat, belajar nulis kitab sholat, ngarang kitab sholat. Ala Muhammad bin Hasan ing atase Syekh Muhammad bin Hasan. Faqala lahu Muhammad bin Hasan. Kemudian gurunya Muhammad bin Hasan ini memberikan saran kepada Imam Bukhari, idhab wa ta'allam ilma hadis. Idhab lunga sira wa ta'allam lan belajar sira ilmu hadis ing ilmu hadis. Lima ro'ana dzalika ilma aliyak lima krono perkara ro'a kang ningali sapa Muhammad bin Hasan ana dzalikal ilma ing satemene mengkono-mengkono ilmu aliyak iku luwih layak bitobi kelawan wateke Imam Bukhari. Maka oleh gurunya kemudian Imam Bukhari itu disuruh belajar ilmu hadis karena gurunya tahu bahwa Imam Bukhari itu lebih pantas belajar ilmu hadis. Fatolaba mongko golek sapa
Imam Bukhari ilmu hadis ing ilmu hadis fasara mongko dadi sapa Imam Bukhari fihi ing dalam hadis muqaddimah niku den dhisikaken ala jami aimatil hadis ing atase sekabehane pira-pira imam hadis. Maka kemudian Imam Bukhari itu menjadi imamnya para ulama hadis. Jadi hadisnya itu dianggap paling sahih yang bisa dijadikan referensi. Bi ghairi daruratin kelawan wayam bagi lan sayuk joli tolibil ilmi kedue wong kang golek ilmu alaya di sapa yen to ora lungguh sapa tolibul ilmi qoriban ing parek minal ustadi saking guru. Orang yang mencari ilmu yang sedang belajar itu tidak boleh duduk dekat dengan gurunya terlalu dekat inda sabqi tatkalane belajar. Bi ghairi daruratin kelawan tanpa darurat. Bal yang bagi balik sayuk jaya kunayen to ono bainau apa ing dalem antarane talibul ilmi wa bainal ustadi lan ing dalem antarane guru qadru pausin apa kira-kirane busur panah paling enggak 1 meter lah. Jadi sini enggak apa-apa. Tidak terlalu dekat dengan gurunya. Mengurangi rasa takzim kalau terlalu dekat. Fa innahu mongko satemene qadru pausin aqrabu iku luwe parek ila takzimi maring ngagungake. Wayam bagilan sayuk joli tolibil ilmi kedue wong kang golek ilmu ayah tariza apa yen to ngreksa sapa talib anil akhlaki saking akhlak adzami mati kang wino. Jadi orang yang mencari ilmu, seorang santri itu harus menjaga dirinya dari akhlak yang tercela. Fa inna mongko satemene akhlak adzamimah kilabun iku asu. Karena akhlak yang tercela itu ibaratnya seperti anjing. Ya. Al ma'nawiyatan ing dalem apa maknane waqad qala lan teman-teman dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadkhulul malaikah ora mlebu sapa al malaikah baitan ing omah fi ku ing dalem bait kalbun apa asu au suratun utawa gambar. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sudah bersabda bahwa malaikat itu tidak akan masuk di dalam ke rumah yang di dalam rumah itu ada anjingnya atau ada gambarnya. Fa innamal yata'allamul insan wa innama yata'allamu lan ang mesti belajar al insanu sapa menungso biwasitatil malaki iku kelawan lantaran malaikat. Wal akhlaqu dzamimatu ta pira-pira budi pekerti kang winada turafu iku bisa den muruhi apa akhlaqu dzamimah fi kitabil akhlaqi ing dalam kitab akhlak. Jadi sifat-sifat yang dzamimah, akhlak-akhlak yang tercela itu bisa diketahui di kitab-kitab akhlak. Wa kitabuna utai kitab kita ada iku kulayah tamiluku ira mengko apa kitabuna bayana ing jelasaken akhlak dzamimah khususon kelawan khusus anit takaburi saking takabur saking takabur wa ma takabur lan sumultane takabur la yasulu ora hasil al ilmu apa ilmu kila den dawake al ilmu utawi ilmu harbun iku musuh li fata keduwene bocah nom al mutaali kang sombong. Ilmu itu musuhnya anak-anak yang sombong. Jadi anak yang sombong itu pasti dia tidak akan mendapatkan ilmu yang manfaat. Kasaili kaya dene banjir harbun iku musuh lil makani maring panggonan hal-hal kang dhuwur. Sebagaimana air atau banjir itu musuhnya tempat yang tinggi. Jadi air itu tidak mungkin dia bisa mencapai tempat tinggi. Itu perumpamaan orang yang sombong terhadap ilmu. Faslun fil jiddi wal muwadzabati wal himmati wallahu a'lam bissawab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.